Bielsko-Bialskich nowości ciąg dalszy. Jeśli tęskniliście za greckim street foodem, to jest miejsce, które przychodzi wam na ratunek. Pychoza otwarła się w budce, gdzie niegdyś swojej pity serwował gyros Tanazis. Po tym drugim nie ma już śladu, natomiast nowy lokal przyciąga coraz więcej osób. Menu to głównie gyros w różnych odsłonach i na tym się skupmy. Ja skusiłem się na gyrosa z mięsem mieszanym, serwowanego w picie. Pita przyjemnie przygrillowana, chrupiąca, sowicie wypełniona składnikami. Z dodatków oczywiście warzywka, pomidor i cebula, fryty, sos cacyki i opcjonalnie wybrałem sos miodowo-musztardowy, który fajnie podbijał smak mięsa. Do wyboru są jeszcze inne sosiwa. Samego mięsa było naprawdę sporo, smakowało dobrze. Miejscami było dość mocno przygrillowane, co mi akurat pasowało. Całość dla mnie jak najbardziej na plus. Kompozycja spójna, smaczna i dość sycąca. Osobiście widziałbym może trochę więcej przypraw dla jeszcze większego podbicia smaku. Ale to już moje osobiste niuanse. Z pewnością będę wracać na street food w greckim klimacie. Życzę smacznego, kłaniam się, piona!